De minsken dy't dwaande binne mei de tariedings foar Keningsdei, ja, dy treffe it dizze wike. It is sinneskynwaar en dat betsjut tiid foar iis. En net allinnich mar lekker iis. Mar ek praktysk iis en dat waard hjir fan 'e moarn dellein op de syl. Yn 1986 ride de toen noch prins Willem-Alexander de Alvestêdetocht. Op it kearpunt yn Dokkum, dêr't hy toen in stempel kriich, leit moandei ek wer iis. In echte iisbaan, mar dan op it ponton yn it wetter midden yn de stêd. Genôch wurk, dus dêr kin ik wol by helpe. Waar wilt u hem hebben? Tot het einde. Ja. En dan, ja, en dan zetten we hem hier zo neer. Zet hem maar neer. Ja. Ja. En dan laten we hem zakken. Kijk. Nou, dat ging best goed. Ja. Ja, Wiebe Bramer, u bent van IJsworld. Jullie leggen deze hele ijsbaan, een echte ijsbaan, maar ja, natuurlijk niet helemaal echt hier. Het lijkt me best een hele klus. Ja, het is een mooie klus. En zeker voor zo'n mooi project. Als je voor Koningsdag en voor het doel en dan op deze mooie plek, maakt het heel, heel bijzonder. Ja. Want het komt echt ijs hierop te liggen. De zon schijnt, het wordt vanmiddag ook 15 graden. Hoe hou je nou dat dat ijs ook echt ijs blijft? Ja. Nou, we leggen meerdere ijsbanen in de buitenlucht, maar meestal wel in de winter. Dus als het dan wat warmer is, dan gaan we iets meer koelvermogen in de ijsbaan stoppen, zodat we het goed koud kunnen houden. Hoe bijzonder is het voor jullie dat jullie nu eigenlijk een ijsbaan aan het opbouwen zijn waar misschien straks wel de koning een stukje op gaat schaatsen? Ja, dat is heel bijzonder. Dat maakt het heel speciaal voor ons ook om hier de ijsbaan te mogen plaatsen. En ook deze plek, wat natuurlijk echt een iconische plek is voor schaatsliefhebbers, is heel, heel speciaal. Nou, ik denk dat we maar snel weer aan het werk moeten, want er is volgens mij nog genoeg te doen hier op het ponton. Ja, we kunnen nog even aan de slag. En voor die echte iisflier moest zelfs de sluis bij Dokkumer Nije Silen sluten. Ja, dat is echt wel heel bijzonder. Als wij dit kunnen, en ja, dit is natuurlijk een heel bijzonder moment, ja, daar willen we natuurlijk graag ook een bijdrage leveren. En dat doen we heel sporadisch, maar bijvoorbeeld ook als er een echte vorstperiode is en we krijgen de kans op een Elfstedentocht, ja, dan zetten wij ook de gemalen stil als het ware, om te zorgen voor een mooie ijsvloer. Dus dit is eigenlijk om een beetje die link, die knipoog te maken naar de Elfstedentocht. De keninklijke familie komt moandei fansels yn in bus nei Dokkum ta. Mar kening Willem-Alexander rydt sels eins altyd yn in moaie lúkse Audi. En ik mei hjoed yn in kopy dêrfan ride. Ja, sa heart it, hè? Doar iepen. Dank u wel. Dizze auto, dit is ien fan de earste Audi A8'en dy't ferlingd is. Toen dizze auto sa'n bytsje klear wie, dêr ha se 9 maanden oan wurke, it hat in hiele soad wurk west. En je moat je foarstelle, ja, dy auto is toen útfoerich besjoen. Ik tink, ús kening hat deryn sitten, dy hat even op dy achterbank sitten, stel ik my sa foar. En dy hat úteinlik sein, dizze auto dy is my sa bot nei it sin, doch my mar eksakt deselde auto. Vloeiend, hè? Vlekkeloos. Soepel as wat. Moatst ris fiele hoe fermogen dat deryn sit. Hè? Ja, dit moast natuerlik ek snel kinne, hè? By in noodgefal, dan moast je natuerlik ek snel wer út de, hè, moat de kening sich snel út de fuotten meitsje kinne. En ja, al dy eigenskappen hat dizze auto. Ja, eigenlik fanôf de bûtenkant kinne je fuortendalik sjen, it is wat oars as oars. Klopt. Ja. En dat is benammen it middenstik, begryp ik? Ja, it is it middenstik. Je kinst hiel dúdlik sjen hoe't se de auto ferlingd ha. Hè, dus sjochst hjir eigenlik it diel wat der tuskenyn makke is. En dat is ek it stik eigenlik wat de auto ekstra ferlingd is. Ja, no, dy ekstra romte dy sjogge we. Ik kin maklik de fuotten oer elkoar dwaan. Ja, is hiel belangryk. Romte hast noadich, ek foar het burootje, hè, watst útklappe kinst. Oh. Dus asto tinkst, ik wol ûnderweis wol ik noch wat werkzaamheden ferrichte, dan kin dat mei it buro. Dy kinst ferlinge, dêr kinst de laptop op sette, kinst dyn pennen der moai ûnder ha. Gean der even mei dy yn vogelvlucht wat snel trochhinne. Ast seist fan goh, ik wol even helemaal privé sitte, dan kinsto de wand omheech sette, dat sjochst hjir gebeuren. En dan hast in wand dy't helemaal ticht is, geluidsdicht. Seist ik wol toch noch wat kontakt ha mei myn sjauffeur, ik wol foarút sjen kinne, dan kinst op dit knopke drukke en dan sjochst ek hiel moai it glês iepen gean. Dus is open en ik doch him noch ien kear ticht en dan blindeart it raam. Dan hearre we elkoar net, mar ik kin wol gewoan lekker foarút sjen. Eksakt. Goed, mar dan binne we noch net útsjoen ast seist fan goh, ik sit privé, ik ha even in rêstich momint, ik wol even in taffeltsje ha, dan ha we dat hjir, kinne we útklappe. We ha hjir in koelkast, dy kinne we iepen dwaan. De champagne. Oh, De dy leit der champagne. ek yn. Ja, champagne leit der noch yn. Dy kinne we kâld sette op 'e tafel. En der kinne twa gleskes by. Dat dogge we no natuerlik net. Nee, Daar ha we nee, gjin tiid foar helaas. Dus dy smite we wer yn de koelbox. En wat is no je favorite ûnderdiel? Oh, dat wit ik eigenlik net. Ik moat him noch ferkenne. Dan wol ik dan sjen wat ik it allerfijnste fyn. Ja. Ik moat sizze, de massaazje-ynstelling, ik fyn him hiel fijn. No, dan gean ik dat ris even besykjen. Ja, mar ik sit foarlopich noch steeds achter it stjoer, hè? Ik Ja. sit der net achteryn. Dus, Klopt, mar we moatte noch wer werom nei Dokkum. Dus ik tink dat ik even de eagen ticht doch en even lekker Ja. mysels prinses waan. De professionals binne dus drok dwaande, mar net allinnich sy. De ûndernimmers en bewenners binne ek dwaande mei de lêste tariedingen. No, ja, mar dat is júst wol leuk, want jo binne drok dwaande mei it himmeljen. Ja, klopt. Dat klopt helemaal. De meitsje is klear foar Keningsdei. Ja, en de ramen moatte dus al in bytsje skjin wêze. Ja, alles moat skjin en alles moat oppoetst. Hè? Dus dat is helemaal wier. Dus we gean gewoan lekker, lekker los en we meitsje it gewoan prachtich. Se komme hjir lâns, dus we ha der sin yn. Ja, want wat sille jim dwaan? Sille jim ek hjir foar stean as de kening hjir delrint? Seker, we binne hjir moarns 8 oere binne we hjir al. We ha it ontbijtje mei, de make-up mei, want dan meitsje we ús hjir wol op. It oranje shirt oan, we ha in hiel spesjaal shirt makke fan Io Sorrido by Demi en by Dokkum. Dus nee, we gean der helemaal los mei. Ja, kinne jo je byna foarstelle dat hy dan binnen trije meter eigenlik hjir delrint? Nee jong, ik fyn it hartstikke spannend. Nee, helemaal leuk. Ik hoop dat ik him in hân jaan kin. Hè? En even in hallootje, mar en oars, it feestje allinnich is al hartstikke leuk. Slagget it wat mei de vlaggetsjes? Folgens my komt it hielendal goed. Al je helptroepen, dus moat goed komme. Ha je der sin oan? Ja, seker. Ja, allegear folgens my. Hè? En wylst Dokkum hieltyd mear feroaret, wurde der ek hieltyd mear diken ôfset. En dat soarget foar útdagings. Sa moat de buertsoarch in alternatyf fine foar de auto, mar dêr moarn mear oer. Dit wie Kroan op Dokkum foar hjoed. En we einigje lykas alle dagen mei ús eigen kening, Bauke Koning. Dan binnenkomme troch de poarte, dan is dêr it Broersplak. Dat meitsje allegear ûndernimmers in grut keunstwurk. En hjir is dan it moment suprême, want hjir achter my wurde de selfies makke mei de kening. Selfie time! De ultieme test. Hoefolle selfies kinne we hjir meitsje? Ja, tige. Ja, leuk! Selfie! Ja, machtich. Dank u. Daar gaan we. 1, 2. Machtich. Hey! Toch slagge.